Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл фыццӕгӕм апърелӕй кусын райдайдзысты фӕндагон змӕлды ног уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ фылдӕр хаудзысты автоскъолаты куыстмӕ. Ног уагӕвӕрдтӕ кусдзысты нӕ республикӕйы территорийыл дӕр. Уыдонӕн сӕ фыццаг домӕнтӕй иу у алы транспортон фӕрӕзыл дӕр видеорегистратор бакӕнын. 1 апреля будут они не на автодроме принимать экзамены, а именно в городе. Вот в городе. Там и с видеофиксацией экзамен. А у нас эти видеофиксация уже 2 года. Каждое занятие фиксируется у нас. Даже раньше у нас было вот это все принято. Есть все экзамены ГАИ тоже, и внутренние экзамены тоже фиксируем на видео, видеорегистраторами. Афтӕ ма фӕндӕгтыл фӕзындзӕн ног нысӕнттӕ. Автоскъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ уагдон Цӕгат Кавказы нымад цӕуы иууыл хуыздӕртӕй сӕ иуыл. Ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр машинӕ скъӕрын сахуыр кӕнынӕн. Ахуырдзаутӕн бон 2 сахаты уагъд цӕуынц теоретикон ахуыртӕ, кӕцытӕ сын сты тынг ӕххуыс. Уымӕй дарддӕр куыст цӕуы, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ног автодром дӕр. Есть автодром, хотя мини-автодром, но мы собираемся его расширять. Это работает наш ректор Вадим Ботазович над этим вопросом, чтобы действительно уже полноценный, большой, где-то, ну, гектаров 3 нам надо, 3-4, чтобы большой такой автодром, все эти, чтобы были, и лужи, и подъемы, и все-все, что там обучали. Он работает над этим вопросом, выделением земельного участка, и чтобы оборудовали нормально. Автоскъола балхӕдта ног квадроцикл ӕмӕ ахуыр кӕндзысты А ӕмӕ А1 категориты шофырты. Афтӕ ма фӕфылдӕр сӕ машинӕты нымӕц дӕр. Ныридӕгӕн сӕм ис 12 рог машинӕйы ӕмӕ ахуырдзауты шофыры дӕсныйадыл ахуыр кӕныныл кусынц 10 инструкторы. Цӕмӕй райсай Б, Ц категори, уый тыххӕй бафидын хъӕуы 12 000 сомы, категори Б-йӕн та 9800 сомы. Автоскъоламӕ бацӕуыны тыххӕй та бавдисын хъӕуы ӕнӕниздзинады тыххӕй гӕххӕтт, къамтӕ, паспорты халдих ӕмӕ бӕлвырдгӕнӕн куысты бынатӕй. 3 мӕйы ахуыры фӕстӕ кӕд адӕймагӕн йӕ бон суа теори ӕмӕ практикӕ ӕмбӕлонӕй раттын, уӕд райсдзӕн машинӕ скъӕрыны тыххӕй бартӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».